Nanatili ti 38 taw na amanalon a residente ti San Ramon East Manabu Abra. Itiniyuswat a drug buy bus operation kalpasan ana aktuan a nagilako ti mapapating illegal a droga iti barangay Ayeng Manabu. Naala itikot na ti maysa nga heat sealed transparent plastic sachet a naglaon ti mapapati a shabu agdag ti 1.25 grams ken agbalor ti 8,500 pesos. Ti suspect ket maibilang nga street level individual gapo iti maipagarop a panagilako ti legal a droga. Ti operasyon ket indaulwan ti Manabu MPS kadwa ti daduma a units ti pulisya. Inpekteng ti pulisya ngagtultuloy ti kampanyada tapnon mapunas ti operasyon ti legal a droga iti probinsya. Lucrative business dati. Nagbasit nga kung baga kat kasla DJ wal sa sikat nangina. So siyempre di ko nadang lucrative business kat nakakuha nga. Bayat nga business ta basit lang easy money. Hantay pa mat ka maiwasan dagiti daduma gusto sar ta no dagay daduma kat kasla nga usaranda panggap ti trabaho. Abra kat nalakalat tamat nga makasarek na day garud kat nagbasit iti manulang nga grains kat kayang-kaya dang ilumbang pasok dito yung abra. So nga dalata karkaro pa inkit di tatanta ado ti matiltiliwan. Abayatan na nakemegmet ti 44 ti tawen na alalaki a residente iti Linasin Bangged kalpasan ana iserbi ti warrant of arrest kontra kengkuana iti paset na ti barangay Calaba gapo iti kaso na a frustrated murder. Isuna ti top 1 most wanted iti municipal level ken top 9 iti provincial level iti fourth quarter ita atawen. Dahiti natiliw nga dayto iket nagtulungan ti dagiti operatiba tayo nga indawluan ti Bangged MPS ti kadwa nadtoy tayong MPS of kana 1504 mobile company and then RME B15 kan Rio 14 ma. Istorya ti akusado na ibalod isuna taw en 2007 ti makatawen ken ti amuna nalpasen ti kaso na. Kan introduction mo dyan bukado. Tactical man may damo bigay intelligent ako, intelligent niya ako dyan. Puntang mo ko lang ako, hindi kaso maliit na ako, puntang mo ko. Pero nawaya mo nga, manong matagunan eh. Yes ma'am, siguro dahito yung siguro lang na nag-compliant iti korte. So rinumar man ang tiwaran to Paris na. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.